أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагьу рахӀман, дие бицине бокьун буго тӀаде щолел ругел закатул-фитри, кӀалбиччаялъул закаталъул бицине. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فرض رسول الله زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалда тӀад гьабуна кӀалбиччаялъул закагӀат бахъизе. Рамазан моцӀалъ цинги сагӀ чӀамасакӀалда бугониги сагӀ, цинги ролъул сагӀ, почӀинадул, цинги кинавниги бихьинав вукӀа, цӀояв вукӀа, гьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, кинавниги бусурманчиясда тӀадаб буго закатул-фитр бахъизе. Балугъав вугониги, гӀакъилав вугониги, гьитӀинав вугониги, кӀудияв вугониги, кинавниги чиясдаса бахъизе ккола закатул-фитр. ШартӀ буго бусурманав вукӀин. Гьелъ гьеб закат ккола буго, закат кколеб буго, масала, какилъ ккараб жагъаллъи бугони, мукъсанлъи бугони, гьеб бацӀцӀуна сагьвилъи сужда гьабиялдалъун. Нилъер Рамазан моцӀалда жаниб ккараб жагъаллъи, цинги гьабураб мунагь батананиги, гьаб къваригӀел бицан рагӀи батананиги, кинабниги жоялъе кафаралъун букӀунеб жо буго, сагьвилъи сужда гӀадаб жо буго, закатул-фитри къватӀибе кьей. Гьанже суал букӀуна, закатул-фитри кидила кьезе бегьулеб, кидила кьезе кколеб? Гьеб закат кьеялъул тӀадаб гӀуж ккола بأول ليلة العيد, гӀидалъул тӀоцебесеб сордоялъ. КӀалбиччан къо, ай гӀидалъул къо, гӀидалъул цебесеб къоялъ, бакъ тӀерхьараб мехалъ, ай гӀидалъул сордо бачӀараб мехалъ, тӀадаб буго закат кьезе. Гьеб буго закат кьезе тӀадаб гӀуж. Гьеб бакъ тӀерхьиналда цеве цо инсан хванани, гьев чиясе закат кьезе кколаро. Щай, вакътал вужуби, тӀадаб гӀужалда гъов чӀаго вукӀинчӀо. Вакътал вужуби, гьеб бакъ тӀерхьиялъул гӀужалда гьагъав чи чӀаго вугони, бакъ тӀерхьун хадусал хванани, гьев чиясдасаги закатул-фитри бахъизе ккола. Гьединго гьабураб лъимер, бакъ баккилалде цебе лъимер гьабунани, гьеб лъималдасаги бахъизе ккола закатул-фитр. Бакъ тӀерхьун хадусала, гьеб мехалда гьабунани гъоб лъимер, вакътал вужуб гъоб лъимер жеги гьабун букӀинчӀо. Бакъ тӀерхьун хадуб гьабуна. Гьеб мехалда лъималдаса закат бахъизе кколаро. Гьебго закат кьеялъе буго, гьеб буго вакътул вужуб, тӀалъараб гӀуж. Гьединго букӀуна вакътул жаизи, закат кьезе бегьулеб гӀуж. Гьеб кьезе бегьулеб гӀуж буго Рамазан моцӀ байбихьаралдаса, бачӀаралдаса байбихьун, закатул-фитри къватӀибе кьезе бегьула. Амма шартӀ, условие буго, доб гӀидалъул сордоялъ, доб кьезе тӀалъараб гӀужалъ жив доб шагьаралда вукӀине ккола закат кьураб бакӀалда. Рамазан моцӀалъ началалдаго дун закатги кьун, дун анани къватӀиве ресалде, доб гӀидалъул сордоялъ дун ЧӀикӀав хутӀулев гьечӀони, дир закат бегьуларо. ШартӀ буго, дица закат кьун хадусала заранее цебе кьураб закат, доб гӀидалъул сордоялъ дун гьаб ЧӀикӀаб росулъ хутӀизе ккола. КӀиабилеб вакътул жаиз. Лъабабилеб вакътул карагьат. Карагьатаб гӀуж. Карагьатаб гӀуж буго, гӀидалъул какги бан, гӀидалъул как баралдаса байбихьун, гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьизегӀан кьезе тезе карагьатаб буго. Хадусеб буго хӀарамаб гӀуж. ХӀарамаб гӀуж буго, гӀидалъул къоялъ бакъги тӀерхьун, кӀалбиччан къоялъ бакъги тӀерхьана, уже закатул-фитралъул гӀуж ана. Гьелдаса хадуб дуца нахъе бахъанани, бакъ тӀерхьизегӀан танани, дуе бачӀуна мунагь, хӀарамлъи бачӀуна. Кьезеги ккола, бецӀизеги ккола, нахъе бахъиялъул мунагьги букӀуна. Гьанже бищун хирияб гӀуж, фадилат, хирияб гӀуж. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къачӀи гьабулеб букӀана. Гьеб буго гӀидалъул какалде инагун, какда цебе къватӀибе кьезе хирияб буго закат. Гьеб буго бищун хирияб гӀуж. Гьанже закат кьеялъул хӀикмат щиб? ТӀоцебесеб, طهرة للصائم. Жиндир ккараб гъалатӀалдаса, мунагьалдаса кафаралъун букӀине, рацӀцӀалъилъун букӀине, гьелъие бахъулеб жо буго закатул-фитр. КӀиабилеб хӀикмат, мискинчиясе тӀагӀам кьей. Кинавниги мискинчиясе тӀагӀамги кьун, гӀидалъул къоялъ цониги вакъарав чи гьечӀого вукӀине. Кинавниги чияс рекӀелъ рохел букӀине, кинавниги чиясе тӀагӀам букӀине. Гьелъул хӀикмат, кӀиабилеб хӀикмат гьеб буго. Лъабабилеб хӀикмат бусурбаби кӀодо гьари. Закат кьезе ккола бусурманчиясе, кафурчи кьезе бегьуларелъул. Бусурманчи кӀодо гьари. Ункъабилеги Аллагьасда аскӀоб нилъее буго кӀудияб ажру, кири. Щуабилеб нилъего къаркъалалъе бугеб закат. Нилъеца закат кьеялъ нилъер къаркъала Аллагьас унти балагьалдасаги кинаб жоялдаса нилъер къаркъала цӀуни. Гьеб буго гьелдасан бугеб хӀикмат. Гьанжила закат кьезе тӀадаб буго кинавниги бусурманав чиясда. Бал букӀин тӀад гьечӀо. ГьитӀинав лъимер вукӀа, кӀудияв вукӀа, гӀакъилав вукӀа, гӀантав вукӀа, кинав вугонаниги, бусурман эбел-инсуе гьабураб лъимер бугони, гьелдаса закат кьезе ккола. Кинавниги чи закат кьезе ккола. Гьанже закат кьезе тӀадаб гьечӀо мискинав чи, мугӀсир. ГӀидалъул къоялъ кваназе квенги, ретӀине ретӀелги, вукӀине бакӀги, гьедиго жиндирго долги тӀад бугеб бецӀизеги бецӀун хутӀараб гӀарац. Гьаб закаталъе гӀолеб гьечӀони, гьев чи ккола мискин, мугӀсир, жиндир возможность гьечӀев чи. Кваназе гъоркьан кваназе квенги бугони, ретӀине ретӀелги бугони, вукӀине бакӀги бугони, жиндирго кинабниги долгаса вацӀцӀалъизе гӀарацги бугони, хутӀараб гӀарацалдаса закат бахъизе ккола. Масала, гъо закат бахъизе кколев чи щуго анлъу, жиндасаги хъизанги лъималги руго. Масала, гъосул гьечӀо возможность цохӀо жиндаса бахъизе, цо чияс бахъизе гурони. Жиндасул бахъун тела. КӀиго чиясе бугони, кӀиабилел чӀужуялдаса бахъила. Хадуб лъималдаса бахъила цинги. Гьединго закат кьезе тӀадаб гьечӀо жиндирго чӀужуялдаса росасе бутӀи лъугьараб. Масала, гӀемераб вопрос букӀуна, масала, росас букӀун ращун, цӀар тӀам букӀунаро. Жинца жиндирго чӀужуялдаса закат кьезе кколищила? Кьезе кколаро. АскӀоб жий тарулел ругониги, росасе бутӀи лъугьарай, росас малъараб гьабуларей чӀужуялдаса закатги нафакъаги чӀужуялъ кьезе кколаро. Гьединго жиндирго бугони вукӀине рукъ, мина бугони, жиндирго рекъараб гореб, цӀакъго багьаяб мина бугони, гьев чиясде абула минаги бичун, рекъараб минаги босун, закат кьейин абун. Амма жиндаго рекъараб минаги букӀаго, минаги бичун закат кьейин абуларо. Гьединго жиндаго гъоркь рекӀараб машина бугониги, жиндие хӀажалъи къваригӀараб рекъараб машина бугони, гьеб машина бичунги закат кьейин абуларо гьесде. Амма цӀакъго багьаяб иномаркабадаги рекӀун закат кьезе кӀоларинчӀарав чиясда абула шаргӀалъ, гъо машинаги бичун, рекъараб машинаги босе, закат кьейин абула. Гьанже закаталъе щиб кьезе кколеб? Закаталъе кьезе ккола къут, бетӀербахъи гьабулеб жо. Ай пропитание, ролъ, пурчӀина, цӀоросо ролъ, чамасдак, кишмиш, гьединлъидал цогидабги. Къутлъун рикӀкӀунеб жо бахъизе ккола закаталъе. Кинаб къут бахъизе кколеб? Жив вугев шагьаралда хӀалтӀизе гьабулеб бетӀербахъи. Нилъ ругеб росабалъ, масала, ЧӀикӀаб росу, нилъеца хӀалтӀизабула ролъ. Ролъги тун нилъеца ячменьги цӀоросалги цогидаб бахъизе бегьуларо. Нилъ ругеб бакӀалда шагьаралда, росабалда хӀалтӀизе гьабулеб бетӀер бахъулеб жо, гьеб бахъизе тӀадаб буго жив чиясда. Амма масалалъе бугони, нилъер росулъ гӀадат буго, бищун кӀудияб бетӀер бахъи ккола ролъ, бищун тӀадегӀанаб. Къимат хал гьабуларо, хал гьабула жинда ракъи кколеб жо. Бищун кӀудияб ракъи кколеб жо буго ролъ. Хадуб буго ячмень, хадуб буго цӀоросо ролъ, хадуб буго чамасдак, хадуб буго кишмиш и так далее. Нилъер росулъ гӀадат бугони, масала, ячмень хӀалтӀизабулеб, къуталъул тӀасияб рахъалдеги ун ролъ бахъизе бегьула дица. Къуталъул гъоркьияб рахъалдеги ун чамасдак кьезе бегьуларо. Яги кьезе ккола росулъ бугеб къут, яги гъолдаса цӀикӀкӀараб къут. Гъоркье хутӀине бегьуларо. Цинги закат бахъулеб жоги букӀине ккола. Ролъ кколеб бугони бацӀцӀадаб, чуруклъи гъорлъи гьечӀеб, биччичӀеб, хӀапараб бачӀеб, цинги цӀакъго хвараб гуреб, хварабги букӀине бегьула жиб, бекьиялдалъун баккизеги баккулеб, бацӀцӀадаб гьедин ролъ букӀине ккола. Амма хъанжу гъос доб ролъ хинеги хун, мискинзабазе пайда букӀин абун, хинеги хун хъанжу кьунани, гӀей гьабула. Масала, квенги гьабун, кванажи кьуна гъоси, гьебги гӀей гьабуларо. Кьезе ккола гъосухъе гъоб ролъ, бокьани гъос хай, бокьани гӀантӀамазе бай, бокьани хӀайваназе бай, бокьани бекьа гъосул. Гъодина кьезе ккола къадир кьолеб ролъги цогидабги. Гьанжила кигӀан жо кколеб сагӀ? Цо сагӀ ккола 4 муд. Цо муд ккола 700 грамм, ШафигӀил мазгьабалда рекъон. Ункъо кьавунани 0,6, гьеб ккола нилъер 2 килограммги 400 грамм. БацӀцӀадаб ролъул бахъизе ккола 2 килограммги 400 граммги. Гьанже гьоркьоб цо хӀурму-чуруклъиги букӀуна, мухӀканлъиялъе 6 килограмм бахъани, гьев чиясул фаризаяб закат тӀаса ккола. Гьанже суал бачӀуна, гӀарац кьезе бегьулищ? Къимат кьезе бегьулищ? Имам ШафигӀил мазгьабалда, имам Маликил мазгьабалда, имам АхӀмадил мазгьабалда, лъабго мазгьабалда рекъон къимат кьезе бегьуларо. Кьезе ккола къут, бетӀербахъи гьабулеб жо. Далил хӀадисалъеги босун, كنا نعطيه في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من تمر أو صاعا من شعير أو صاعا من زبيب. Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес кьолаанила доб закатул фитӀриялъе сагӀ, тамралъул, чамасдакалъул, гьединго шагӀиралъул, шагӀир абураб жоялъул магӀна гӀалимзабаз абулеб буго. Цо-цо гӀалимз ячмень бугила, цо-цо гӀалимз ролъ бугила, цо-цо гӀалимз абу росулъ бугила. Гьединго кишмишги кьолаанила. Гьеб хӀадисги босун, лъабго мазгьабалъул имамасда аскӀоб къимат кьезе бегьуларо. Кьезе ккола бетӀербахъи гьабулеб жо. Хадуб имам Абу ХӀанифал мазгьабалда, гьединго гьесул асхӀабзаби учениказда аскӀоб къимат кьезе бегьула. Щай, мискинзабазе гъолалъун бугеб пайда халабу. Гьелъ имам ХӀанафил доб накълуялдаги нахърилълъун, нахъа рачӀунел гӀалимзабаца, цо-цо гӀалимзабацаги бегьизабун буго, дол мискинзабазе мунфагӀат бугеб гӀарац къимат кьей. Гьанжила доб къимат кьолеб бугони, ХӀанафил мазгьабалда сагӀ дагь кӀудияб букӀуна. 3 килограмм бащдаб. Амма гъосул мазгьаб бащдаб сагӀ бахъизе ккола. Гьелъ нилъерго буго 2 килограммги 400 граммги ролъул багьа кьолеб гӀоло. Масала, 50 гъурущ. Цо сагӀ 50 гъурущ. Амма нилъее мухӀканлъи гьабунел лъикӀаб букӀуна. ШафигӀил мазгьабалда рекъон, лъабго мазгьабалда рекъон, гъос бахъе 3 килограмм ролъулги, бусурбабазе пайда цӀикӀкӀун букӀин бокьун батани, тӀад 50 гъурущ кьелъа. КӀудияб жо гуро. Нилъеда лъала хадусеб къо буго кӀалбиччан къоялъул къо. КӀалбиччан къоялъул къо буго суннатаб гӀид. Нилъеца гӀид къо, суннатаб гӀид кин кӀодо нилъеда лъалаха. 50-ги хола, 100-ги хола, бахӀарзул 200-ги хола. Нилъеца суннатаб жол тӀаде биччалеб гьеб бущина гӀарац, фарзалда тӀаде биччазе ккеларищ? Фаризаяб суннаталдасаги 70 нухалъ кири цӀикӀкӀараб буго. Фаризаяб жоялда нилъер жагъаллъи кканани, гьелдалъун нилъее гӀакъубаги букӀуна. Амма суннатаб жо гьабичӀин абун нилъее гӀакъуба букӀунаро. Гьабиялъул кири хъвала, танани мунагь букӀунаро. Амма фаризаяб жо гьабуни кириги цӀикӀкӀараб букӀуна. Жагъаллъи ккани гьабичӀун танани, гъолалъун гъосие гӀакъубаги букӀуна. Гьелъ цӀакъго мухӀканлъи бокьани 3 килограмм ролъулги бахъе, мунфагӀатазе, дол мискинзабазе мунфагӀат бокьун батани, ато рес гьекъохъе 50, 100 гъурущ хатӀа. Гьанжила армиялда вукӀуна, сапаралда вукӀуна, къватӀив вукӀуна, туснахъалда вукӀуна, додинав чияс, рокъове вугев чи вакилги гьавун, гьанив чӀикӀкӀав вугев чияс гъосда закат бахъизе бегьуларо. Сапаралда вугони, сапаралда вугеб мехалъ кьезе ккола закат. ШартӀ буго живго вугеб мехалъ кьезе ккола закат. Масала, ресалда вугев чи Москваялда ватани, Москваялда гъоцо факъирав-мискинав чиги валагьун, досухъе кьела закат. Кьезе щвечӀонани, кьезе гӀарахъе бахъе. Вакилги гьавун, чӀикӀкӀав вугеб бакӀалда цогидав чи вакилги гьавун, гьанив закат кьезе бегьуларо. КӀиабилеб ният, хадусеб ниятги гьабизе кьолеб закаталъе. Дица ният гьабуна дирго нафсалдаса фаризаяб закат, кӀалбиччаялъул закат бахъизе. Гьединго вакил гьавунани, дун вакил гьавурав, МухӀаммадидаса кӀалбиччаялъул закат, фаризаяб закат бахъизе. Дурго лъималадаса бахъулеб бугони, дица ният гьабула, дирго вас МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар, гьесдаса кӀалбиччаялъул фаризаяб закат бахъизе. Гьединго хъизамалдаса. Закат бахъулеб мехалъ, нилъер гӀисинал лъимал, жеги балугълъаде рахинчӀел, гьединго жиндирго хъизан, гьединго жинца нафакъа кьун хьихьун ругел эбел-эмен, васасда хӀажалъарал, гьезда закат бахъулеб бугони гьас, гьас гьезухъ изну босизе кколаро. Эбел-инсудасаги васас хьихьун ругел, чӀужуялдасаги, лъималадасаги гьас, лъимал кинал, балугълъичӀел. Гъозухъа изну гьечӀогун гьас закат кьезе бегьула. Амма чӀужуги гурел, лъималги гурел, яги лъимал балугълъала рахарал руго, яги эбел-эмен ас хьихьизе кколарел руго, жидерго боцӀи бугел эбел-эмен руго. Гьединал чагӀаздаса гьас закат бахъизе бегьуларо, гъозул изну, разрешение гьечӀо. Разрешение букӀине ккола. Гьанже хадусеб суал: закат, бахъараб закат лъие кьелеб? Бахъараб закат буго Къуръаналда рехсараб микьго синф буго, тӀоцебесеб синф буго фукъараал. Факъир вуго жиндие гьабизе хӀалтӀиги гьечӀев, жиндие хъизан хьихьизе боцӀи-малги гьечӀев чи. Масала, вукӀине бегьула цо миллионал ругев чи, амма гъов долгахъе бугев. Дие кьезе буго, масала, миллион, кьолачӀо гӀадамас. Амма данный момент дун факъирав вуго. Дие закат щола. Щай кьолачӀо гӀарац, щай абилеб? Гьединго кӀиабилев мискин, мискин вуго жиндир хӀалтӀиги бугев, бугеб доходги бугев, амма гъоб доход агьлу хъизан хьихьизе гӀоло гьечӀо. Гьев чиясеги кьезе бегьула закат. БоцӀул закат букӀа гъоб, кӀалбиччаялъул закат букӀа гъоб. Лъабабилеб синф, гьеб закат бикьиялда тӀад хӀалтӀулел, бакӀарани бикьиялда тӀад хӀалтӀулел гӀадамал, гьезие кьезе бегьула. Ункъабилев цӀияб бусурманлъарав чи. Щуабилев алгъаримун, тӀад налъи ккарал гӀадамал. ТӀад налъи ккей букӀуна хӀарамаб жоги гьабун, цинги гӀасилъиялда хьвадизеги хьвадун, гьедин тӀад налъи ккарал гурел, агьлу хъизан хьихьизе гӀарацги босун, яги цо кӀина бизнес, жинда рекъараб бизнесги рагьун, тӀаде налъи ккарав чи вугонани, гьев чи ккола гъарим, налъулав, гьесиеги кьезе бегьула закат, доб налъи бецӀизе букӀине. Хадусеб Аллагьасул нухалда гъазаваталъ вугев чи. Гьединго хадусеб нухлулав. Сапаралде ине вуго цо пуланав чи КамАЗги бачун, щвана цо росулалде. Досул рокъоб буго гӀемер гӀарац, амма нухалъ цадахъ гьечӀо. Данный момент гъосие къваригӀун буго гӀарац. БоцӀи къваригӀун гъосие, хӀажалъун буго гъов. Гъодинав чиясеги кьезе бегьула закат. Закат кьолев чиги, шартӀ буго, условие буго, бусурманав вукӀине ккола. Бусурманав гурев чиясе закат кьезе бегьуларо. КигӀан факъирав, кигӀан мискинав вугониги, бусурман гурев чиясе закат кьезе бегьуларо. Гьединго закат бахъизеги бегьуларо кафурав чиясдаса. Масала, инсуца хьихьун руго эбел-эмен, хьихьизе ккун. Эбел-эмен кафурал ругони, васасда эбел-инсул нафакъа кьезе тӀадаб буго, амма закат бахъизе бегьуларо. Закат бахъизе ккани кьолевги, босулевги кӀиявго бусурманав вукӀине ккола. Гьединго кӀиабилев босулев чияс, кьолев чияс босулев чи, гьесул шартӀ буго гьашимиявги мутӀалибиявги, аварагасул наслуялъул гӀадамал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьел рукӀине бегьуларо. Щай, закат буго инсанасул чорокли гъиз. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматалъе гьеб хӀалаллъуларо. Гьединго дов бусурманчи вуго, амма мунагь гӀемер гьарулев чи вуго гъов. Гьес ничесин кьезе бегьула, кигӀан мунагь гьарулев вугониги, закат кьезе бегьула бусурманчи вугеб заманалъ, дов микьабго синфалда гьоркьов кколев вугони. Амма каки баларев, фасадлъиялъул гӀарацги хвезабулев чи вугони, досул кодобе кьезеги бегьуларо, кьуни малъизеги малъуларо. Кьезе ккола гъосул опекун валиясухъе, инсул эмен ватаниги, дедушка ватаниги, гъосул дядя ватаниги, гъосухъ балагьарав чи, гъосухъ кьезе ккола гӀарац. Гьединго ахирзаман гӀемер букӀуна, суал букӀуна, гӀемерав чияс вагьула, бесдала вагьула, бесдала закат кьола гӀемерав чияс. Бесдалазе закат кьезе ккани условие буго. Масала, бесдал вукӀине, масала, цо хан вуго, ханасул хвана хан, ханасул вас вугони, бесдал вуго, щолищ закат? Щола. ВукӀине ккола дов бесдала микьабго синф. Масала, эмен хунхъана инсуца нахътана гӀемераб боцӀи букӀине бегьула. Гъов вас факъир-мискин кколаро, закат кьезе бегьуларо. Бесдал абураб цӀар закат гьоркьоб бачӀунаро. Гьединго, масалалъе, эбел-эмен васас хьихьун руго нафакъаги кьун. Гьаб нафакъа гъозие гӀолеб бугони, жалго мискинал чагӀи руго гъол, амма цогияс нафакъа кьун хьихьун руго гъол. Гьаб нафакъа гъозие гӀолегӀан замана гъозиги закат кьезе бегьуларо. Закат кьезе ккан буго шартӀ, жив мискинав вукӀунги, цогияс нафакъа кьоларев вукӀинги. Жиндие цогиясул нафакъаги щола букӀаго, гьаб чи закат кьезе бегьуларо. Гьединго рукӀуна гӀемерисеб лъималги рехун тун, хъизанги рехун тун, тӀагӀун чӀола рос. Рос вукӀуна, гӀезегӀан бечедав чи вукӀуна, рес бугев чи вукӀуна. Росасеха нафакъа кьезе кколеб, закат кьезе кколеб лъималасеги хъизаналасеги кьола гьечӀо. Гьеб мехалъа гьаб закат гъозие лъималазеги хъизаналъеги кьола, закат гъозие кьезе бихьизе бугоциги. Рос кигӀан бечедав вугониги, росас лъималазул хъизан тӀалаб гьабула гьечӀони, закат гъозие кьезе бегьула. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, Аллагьас хадуб киназеги тавфикъ.